Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 24 Out. Annou war bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in kit pei bomaten pour al asiste louvertir ofisyel Zwe de Zil ki pou fer demen. Ozordi bann aksyon sa zwe in konmanse avek bann match foutbol kot Sesel pe zwe kont Madagaskar la aswar. Osi dan bilten, Konsey Minis in pran desizyon pour annan plis diskisyon avek bann antite konsernen lo nouvo tarif ki Lotorite Por Sesel i annan plan entrodwir pour bann bato ki koste e akse servis por. Lakour Siprem i kapab dan lespas 2 semenn donn en desizyon si pou larg dezyenm akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, Laura Valabhji, lo kosyon ou non. Touzour dan bilten, lapolis in donn detay lo bann laranzman parking e mezir sekirite pandan regatta ki pe fer sa wikenn. Annou war bann detay sa bilten. Bann aksyon Zwe de Zil i konmanse ozordi avek bann premye match foutbol. Premye match ti zwe 5 er kot Mayotte ti zwenn Komor e sa match ti termin lo skor 0-0. Match ki bokou ti pe espere, Sesel kont Madagaskar, fek demare. Match ki pe zwe an direk lo SBC 2, Radio Sesel e channel YouTube SBC. Vainqueur en titre de la médaille d'or dans ce tournoi de football. Alors, monsieur Patrick, 0-0 entre les Comores et Mayotte. Est-ce qu'on peut considérer que c'est un bon résultat pour la sélection réunionnaise ? De cet avantage, c'est-à-dire en cas de victoire par 10 face à Mayotte, eh bien, la qualification sera déjà acquise parce qu'on sait que dans chaque poule, il y a trois équipes et ça sera pour la place. Et pour les demi-finales, ils seront trois dans les équipes. C'est-à-dire l'équipe qui est en tête du groupe A, Et c'est parti. Et c'est parti, le coup d'envoi vient d'être donné donc dans ce match. Bon, ce serait plutôt dans le sens Madagascar-Seychelles. 45 premières minutes à jouer. Et on espère que, eh bien, dans ce second match du tournoi, il y aura beaucoup plus de buts que lors du premier match, 0-0 entre les Comores et les Seychelles. Des Barea très, très attendus, comme vous le disiez, Patrick, première quart, hein, même 16 ans après, en 2007, Madagascar battu en finale de son tournoi par La Réunion au stade de Barea et qui, même 16 ans après, même si ce ne sont pas les mêmes joueurs, eh bien, forcément, il y a de la revanche côté malgache. Et surtout, la composition de l'équipe, même si elle est forte, on n'a pas, et puis en plus, on n'a pas dans la Prezidan Wavel Ramkalawan i laba kot Stad Elgeco Plus, pe get sa premye match lekip Sesel. Prezidan Ramkalawan ti kit pei apremidi lo en bann vol frete Air Seychelles. I ti ansanm avek bann dernyen delegasyon ki pe kit Sesel pour Madagaskar apremidi, ki ti konpri lekip basketball, tenis, bisiklet e badminton parmi lezot. Dernyen delegasyon Sesel i ekspekte kit pei tanto. Avan in kite, Prezidan in remet lanfaz lo determinasyon bann atlet pour desann avek meday. Prezidan i ekspekte zwenn bann atlet demen. Demen bomaten, mon ava vizit tou bann atlet kot zot pe reste dan zot lotel. E apre louvertir, byensir. So, lankourazman, e mon kontan sa latitid pozitiv ki annan parmi nou bann atlet, e mon zis priye pour nou ganny lor. E dimoun isi pe kont lo Sesel pour sorti avek en viktwar pour sa premye match. Zisteman, nou'n pas en pe partou e nou'n ganny pwennvi enn de dimoun. Anben, mwan, toultan, mon Sesel, mwan. Mon napa efek mal. Mwan, mon Sesel. Konfidans ozordi nou. I kapab 2-0 tou, en. Sa kapab 2-1 osi tou. Sesel an faver Sesel, en. Nou annan bon seleksyon nasyonal la, si nou pe gete la. Nasyonal team, i bon, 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 bon. Konmsi nou pe konpar bann zwe de zil avan. Ti bon menm. Selman la, i annan plis bokou bann zenn zwer, epi zot annan, epi bann zwer i annan konnesans la, aktyelman pour zwe de zil. Mon apresye, nou pa fer li. Nou friendly avek Maurice, petet in donn nou bann zwer en moral boost pour nou kapab petet afront Madagaskar. Me selman nou e Madagaskar, lo son later, son klima, son kalite zwer ki annan. Mon santi pour dir vreman difisil pour Sesel fer en viktwar. Me selman, i depan lo latitid bann zwer, apre zot in fer sa training camp. E ki zot preparasyon ti ete avan. Selman mon mazinen pour dir Madagaskar pou fer en viktwar. Mon le Sesel bat li. Selman i en lig. Akoz li Malgas li, i teste ou boner, i pou les ou bat li, li. Zis pou get ou performans. Selman mon ti a kontan Sesel i domin li ziska sa foutbol i fini. Konman en Seselwa, touzour mon pou met mon leker lo Sesel. E ler mon war mon lekip Sesel pe performe tanto, mon tou pour Sesel, e mon krwar Seselwa i mont avek en lespri determinen. Menm nou war tou nou bann dimoun in donn zot sa sipor, e viktwar pour Sesel. Definitivman. Konbyen ou pe mazin skor pour tanto? Well, Madagaskar osi i en tim ki i annan bann zwer vreman avek potansyel. Mon war li, i pou en skor tight, 1-0, swa 2-1. Dan faver Sesel touzour. Vi ki zot in al ek en lekip ase solid, mon ekspekte ki zot fer en viktwar akoz Malgas i pa en oponan difisil li. Selman fodre nou konn balanse, fodre nou striker i met en pe gol tanto. Mon pa tro swiv foutbol, me avek sa lekip ki'n ale, mon en pti pe konfidan ki zot ava kapab fer byen. Ki mwan mon war Sesel pou fer, kanmenm nou pa for, nou a fer en pti keksoz. Mete 2-0, ouswa 1-0. Gran posibilite, Malgas ki mwan mon gete, zot for, zot en bon lekip, nou kapab fer li. Selman i en pe difisil. Well, mwan Seselwa, mon swet lekip Sesel bonn sans, me selman mon war i pou difisil akoz pou zwe avek 13yenm zwer, siporter Malgas. Mon konnen pou vin an nonm, selman i pou en pe latas difisil pour Sesel. Toudmenm nou bezwen les zis Bondye kapab tir nou, pou ed nou dan sa sitiasyon. Non, si ti annan plis preparasyon, i posib. Akoz tou, dan spor, tou i posib. Foutbol, laplenn i kare, foutbol i ron. Wi, i posib. Si i annan plis preparasyon, e si nou pa'n ganny preparasyon parey nou ti merit annan. Wi, bezwen bann zwer pou donn maksimonm dan leta lespri pour zwe en rol la dan spor. Mwan, mon pwennvi pour tanto, ozordi, mon ti a kontan premye, konman nou antre la, fodre nou met en gol ek li. Premye keksoz fodre nou fer, pour nou konmans atak li. Akoz kan nou met en premye gol, nou bezwen kas en pe son kou la. Apre, fodre nou asire ki dezyenm half, nou met ankor de gol ek li, nou le bat li 3-0. Ale Sesel! Nou annan en lekip SBC ki Madagaskar pour kouver sa zwe, e zisteman nou zwenn avek nou zournalis Vitana Gabriel ki koz en pti pe lo bann dernyen devlopman ki pe arive la ki letan pe aprose pour sa zwe ofisyelman demare demen. Vitana, ki mannyer keksoz i ete laba? Bonswar Marietta, byen kontan ki nou bann dimoun Mahé pe anmenn sa sipor pour nou tim Seychelles, i vreman enportan. Me isi lo teren Madagaskar, keksoz in konmans sofe, parey nou dir, parey nou kapab tande la, i deza annan match, premye match foutbol ant Comores ek Mayotte ki'n zwe ozordi, e la match in fini lo draw 0-0, e an se moman tim Seychelles pe zwe kont pei organizater Madagaskar. Donk nou swete ki Seychelles i kapab fer en bon prestasyon dan sa enn match e come out on top, parey nou dir. Me pour vin en pti pe lo lazournen ozordi li menm, in en lazournen vreman, vreman trankil, parey nou kapab dir, kot on ne dirait pas si nou dan o milye en Zwe de Zil, parski nou vwar pour dir bann Malgas i kontinyen avek zot lavi toulezour, ou menm demann zot en pti pe ki mannyer zot pe viv sa Zwe de Zil. Ou konnen zot demann ou kwa sa, kan i sipoze konmanse. Donk i montre ou pour dir bann Malgas pa pe vreman met sa lenportans, si oule zot pa pe vreman swiv sa Zwe de Zil. E pour retourn lo Team Seychelles, nou konnen pour dir i annan nou lekip, i annan en dezyenm group atlet la ki'n sipoze fer zot larive isi Madagaskar. Sa i nou bann zwer basketball, 3 kont 3, 5 kont 5. I osi annan nou bann zwer badminton, atletik, tenis, tousala, bisiklet, tou sa ki sipoze arive ozordi. E apre pli tar, ver minwi koumsa, i annan en lot group ki pou kit Sesel pour zot vin isi, e zot ekspekte ariv isi ver dan bann 2 er, 2 er edmi bomaten. Donk sa i en pti pe lo kote Team Seychelles. E yer nou konnen pour dir ti annan sa sitiasyon ki ti devlope kot Kij ti bezwen fer en miting irzan, zisteman an relasyon avek karate ek petank, kot ti pe annan serten konsern si ti pou kit sa de disiplin dan sa enn zwe oubyen si ti pou retir zot. E nou'n sey follow up, nou'n follow up lo sa, me i pa paret ki Kij in kapab pran en desizyon, parski nou ti koz boner, nou ti koz avek Msye Alain Alcindor, ki li osi i sef delegasyon Sesel, si byen ki en manm lo komite Kij, e in les nou konpran ki ziska prezan zot pankor tonm lo en desizyon, de sito ki zot kapab pran en desizyon, zot ava les nou konnen kwa vreman ki pou arive. E la nou pe koze demen louvertir seremoni, seremoni louvertir, e ziska ler pankor pran en desizyon lo kote karate, lo kote petank i debout. Donk i montre ou pour dir i annan en pti pe boulversman la, si ou le, an se ki konsern lorganizasyon, lo kote lorganizasyon sa enn zwe. E sirman sa, si i arive ki sa de disiplin sportif i ganny tire dan sa enn Zwe de Zil, sirman i pou annan reperkisyon lo bann pei, parski ou kapab konpran pour dir zot in fer depans pour anmenn zot bann atlet isi Madagaskar. La letan nou pe koz lo kote Sesel, Sesel petank nou konnen zot annan apepre en douzenn zwer koumsa, e karate osi zot annan zot apepre en trantenn atlet, tou sa. Donk i montre ou pour dir i annan serten depans ki'n ganny fer pour zis tir sa de disiplin sportif koumsa. I pou bezwen, mon pa konnen si Madagaskar pou bezwen ranbours sa bann pei, sa bann federasyon larzan ki zot in peye pour deplas zot bann atlet. E demen gran zour, zour J, parey nou dir, gran zour, louvertir ofisyel, kot sa zwe pou demare ofisyelman demen. E sirman sa pou avek seremoni louvertir, parey nou dir, en seremoni ki, dapre konpran, i ekspekte minimum 3 erdtan. Donk i pou enn ki ase long. E zis pour fer referans, se ki seremoni pou deroul dan stad Barea, landrwa kot match foutbol ti sipoze zwe ozordi, match Sesel. Me vwala, zot in bezwen bouz li dan en lot stad, zisteman an preparasyon pour sa seremoni louvertir ki pou fer demen. E sa seremoni louvertir pou an direk lo SBC 2. E li i ekspekte konmans apartir 5 er apremidi ler Malgas e 6 er diswar ler Sesel. Donk parey mon pe dir, en seremoni ki ekspekte enn long, ranpli avek bokou, bokou speech, bokou spektak e tou sa. E i reste zis pour nou vwar, parey mon pe dir, lanbyans i, on dirait pas si nou dan Zwe de Zil, lanbyans i vreman fre, mon kapab met li koumsa. Me nou ava vwar anmezir ki zwe i progrese, ki mannyer keksoz i ale. Vitana pour sa bann dernyen lenformasyon, e mon swet ou avek nou lekip bonn sans, bon kouraz pour kontinyen travay laba pour anmenn nou bann dernyen devlopman. Mersi. Nou pou annan plis detay lo bann devlopman Zwe de Zil dan Nouvel Sport taler. Nou kontinyen bilten avek bann lezot nouvel. Lotorite Por Sesel i annan plan entrodwir nouvo tarif pour bann bato ki koste e akse servis por. Konsey Minis in yer diskit lo bann nouvo tarif e pandan en rankont avek medya bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki sa logmantasyon dan pri pou ed sa lotorite ranmas reveni pour bann proze devlopman ki bezwen fer lo por. Me avan ki en pri i ganny aprouve, Vis Prezidan Afif in dir ki lotorite por pou bezwen fer serten konsiltasyon. Nou pa kapab annan lenfrastriktir ki pe degrad lo nou akoz nou pa pe met larzan dan lenvestisman. Alor, pour met larzan dan lenvestisman, se bann dimoun ki servi sa bann lenfrastriktir ki devret peye. Alor, se sa rezon ki nou anvi pa zis met en larzan e sarz dimoun. Nou anvi annan en sansibilizasyon. Alor, Minister Transpor e Lotorite Por pou al kot tou bann parti prenan. Savedir bann operater ferry, bann tour operater, bann lazans touris pou koz ek zot, parski si ou pou met en larzan lo tiket touris, ou bezwen zistifye. Ou bezwen eksplike pour dir sa i pa zis en larzan akoz nou anvi met en larzan pour anmas reveni. Nou pe met en larzan pour nou kapab donn zot lenfrastriktir ki nouvo, akoz pa'n ganny fer pandan plis ki 30 an, 40 an, e ler in arive pour nou renouvle sa bann lenfrastriktir. So nou bezwen eksplike. So pou annan en peryod, petet prosen 4, 5, 6 semenn, kot zot a zwenn, bannla i a dir kwa ki zot krwar i rezonnab, por osi a dir konbyen i pou bezwen pour li kapab rekiper son kou, e finalman zot a tonm dakor lo en sonm ki rezonnab i pou bezwen, malerezman, annan en pti logmantasyon lo sa ki ou ek mwan i peye ler nou servi ferry. Me selman, i neseser parski nou pa anvi annan lenfrastriktir ki pe degrenn lo nou. Konsey Minis in osi ganny prezante avek rezilta evalyasyon lo sitwayennte Sesel ki ti ganny donnen anba seksyon 5 Lalwa Sitwayennte 1994. Sa i bann dimoun ki ti ganny sitwayennte Seselwa anba en progranm lenvestisman ekonomik ki ti an plas ant 1995 ziska 2009. Lo sa size, Konsey Minis in aprouve ki dan bann ka kot sitwayennte in ganny donnen san ki tou prosedir an plas sa lepok in ganny swiv, gouvernman pou konsider cancel sa sitwayennte si sa dimoun pa kapab prouv otreman. Zanvye sa lannen, gouvernman ti etabli en komite ki prensipalman bann dimoun ki'n travay imigrasyon, finans, Attorney Zeneral, ki bann dimoun ki pou enplike dan okenn prosesis ki mannyer pou renouvle oubyen ganny en paspor. E demann zot pou fer en pti pe resers lo tou sa bann paspor, e sirtou lo bann ki pe retournen pou vin demann renouvelman zot paspor. Ler zot regard dan file, napa laprev sa bann peyman fre, napa laprev lenvestisman ki'n ganny fer, sof ki zot dir zot i ti la. Prezan, ler zot get dan file, zot al kot Minister Finans, parski sete li ki ti fer vetting. Minister Finans i dir, posibleman akoz bann record i plis ki 15 an, zot napa sa bann record, plis ki 10 an. E dan regilasyon finans 2014, i dir pou dir zot devret retenir tou bann record pour en peryod 10 an. E i annan lezot ka kot Minister Finans in dir nou pou dir bann record in ganny detri akoz delo ki ti monte Liberty House 2004, e i annan serten peryod kot ti annan flooding, kot zot ti gard sa dan basement, e bokou sa bann record in disparet, in mouye, in ganny limidite. I annan menm ka kot nou'n ganny dir ki lenvestisman ti ganny fer direkteman kot Prezidan, pa atraver Minister Finans. E Konsey Minis in osi aprouv en polisi nasyonal pour aquaculture, ouswa elevaz lespes lamarin. Vis Prezidan Afif in dekrir sa polisi konman enn ki neseser pour devlopman sa sekter, vi ki i ankor ase nouvo. Sa polisi i rezilta travay ki en komite in fer depi 2017 pour ede pli byen devlop sa sekter. Enn se fer sir ki dan sekter li menm i annan bon gouvernans. Savedir si en dimoun i demande pour li kapab fer sa biznes, i annan en striktir ki an plas ki asire ki tou dimoun i ganny menm sans pour zot kapab fer sa biznes. I bezwen fer sir ki okenn sa kalite biznes i ganny fer anba sipervizyon lanvironnman, ki nou pa kree okenn domaz avek lanvironnman e dan en fason soutenab. I bezwen fer li dan en fason ki kordinen pour siport devlopman lapes osi dan Sesel. I pa mars konmsi zot mars kot a kot. I bezwen en polisi lenvestisman ki kler, savedir ki rezim taks ki al avek, ki lankourazman ki ou donnen. E sa i bezwen aplik pour sa sekter. Ou bezwen en fason ki ou promouvwar sa sekter, ki mannyer marketing i ganny fer dan sa sekter. Ou bezwen annan en sistenm an plas pour fer sir ki training i ganny donnen pour dimoun, akoz i nouvo. Nou tou nou'n abitye fer, dizon, lapes dan en fason tradisyonnel, me la ou pou fer li diferaman. Alor, bezwen annan training ki ganny donnen, ki mannyer pour fer sa dan en fason kot ou osi prezerv lanvironnman. I kapab annan dega si ou fer li mal. E en polisi ki promouvwar resers ek devlopman, akoz sa se en sekter ki evolye vit. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Lakour Siprenm pou donn son desizyon pli tar si pou larg lo kosyon ou non dezyenm akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, Laura Valabhji. Sa apre ki bomaten, Sef Ziz Ronnie Govinden in ekout largiman tou le de kote, prosekisyon e ladefans, lo sa size kosyon. Se avoka etranze Madanm Valabhji ki ti premye pour prezant bann largiman an faver larg son kliyan lo kosyon. Parmi bann pwen, i ti sit Konstitisyon ki dir ki gard en dimoun lo rimann pour en bon pe letan pa devret ganny servi konman en pinisyon. I azoute ki prosekisyon dan son lobzeksyon in repet bann menm largiman ki ti'n mete depi komansman e ki napa okenn dokiman ki konekte Madanm Valabhji avek sa bann zarm ki'n ganny dekouver. Pour prosekisyon, bann sirkonstans pa'n sanze, Madanm Valabhji i annan le mwayen finansyel pour sove oubyen enterfer avek temwen la ki zafer in konmans ekoute. I azoute ki napa dokiman ki konekte Madanm Valabhji avek sa bann zarm, i akoz zot pa ankor ganny akse avek lenformasyon lo bann lekipman nimerik ki'n sezi pour Madanm Valabhji. I azoute ki sa ka i serye, avek sa kantite zarm ki'n ganny dekouver, avek zarm ki ankor manke, alor lakour i bezwen pridan pour larg Madanm Valabhji lo kosyon. Antretan, lakour in rimann sa trwa premye akize, Madanm Valabhji ek son msye Mukesh e Leslie Benoiton, ziska le 7 mwan prosen. Pou annan plis prezans lapolis lo semen pandan wikenn, la ki lapolis pe ekspekte en gran lafoul pour desann dan rezyon Nor Mahé pour regata e lafet Bel Ombre. Zot in dir ki zot in fer laranzman parking pour sa 3 zour ki pe vini e zot pe osi travay avek lezot lazans pour asir sekirite bann dimoun e fer sir ki tou keksoz i deroul dan lord e lape. Asistan Sirentandan Marc Jean, ki responsab pour delivre bann servis dan lapolis, ti donn sa bann detay lo sa bann laranzman pandan en konferans lapres bomaten. I annan bann designated parking ki bann lorganizater regata zot menm zot in fer le neseser pour annan. Alors, nou ti a kontan ki manm piblik i itiliz sa parking byen e osi itiliz bann parking ki pour azout availability pandan sa zour aktivite. So bann site en pti pe parking ki'n ganny designated, i annan sa Greenland ki under, en pti pe obor Savoy, sa in ganny designated pour ki pou annan bann kontrol sekirite ki pou fer bann dimoun kapab park anndan. Nou konnen i annan parking La Perle Noire. So nou ti a kontan emphasize avek dimoun pour pa park obor semen, espesyalman dan sa lale ki desann kot Coral Strand. Nou le itiliz sa semen konman en emergency route pour nou kapab, si i annan okenn lensidan ki arive, ki lanbilans i kapab access main road pli vit. Parey labitid, lapolis, nou pou annan nou bann zofisye ki pou lo site itself, ki pou asire ki i annan son, ki bann aktivite pe pas dan lord ek lape. Me osi ki nou'n koz ek manm organizater, se ki zot bezwen annan ase sekirite, ki zot in cater pour zot aktivite, e sa i ava donn sipor kot i neseser, bann lezot lizye pour lapolis kapab ganny lenformasyon si an ka i annan en lensidan kot lapolis i kapab siporte pour deal avek bann sitiasyon. E deplis ki sa, nou pou still osi annan bann extra zofisye ki pou around sa area, anmenmtan avek bann zofisye trafik ki pou kontrol patrol en pe lo bann, vi ki nou konnen bann sitiasyon kas loto. So, nou ti a kontan osi advise manm piblik pour zot fer sir ler zot park zot transpor, zot park li dan en fason safe. Savedir pa kit sak unattended dan zot transpor, pa kit bann keksoz ki nou konnen i kapab fer li vin fasil pour dimoun port latansyon lo zot transpor pour kas zot transpor. Nou ti a osi kontan sansibiliz manm piblik pour zot fer sir ki bann paran monitor byen zot zanfan. Nou ti a kontan ki regata i sorti konman en event apre ki en pe lannen pa'n arive, i sorti en event ki napa okenn lensidan. Vi ki nou konnen ki pou annan en bon pe aktivite lo lanmer osi ki pou pe arive around regata site. Nou konnen ki pou annan en pti pe bann aktivite sport ki pou annan sa zour. So nou ti a kontan ki bann paran zot pran zot responsabilite pour monitor zot zanfan, asire ki zot bann zanfan i annan bann, si pe al dan lanmer, i annan adilt ki pe al avek zot, e bann zanfan ki pe vin lo regatta site osi, i enportan pour zot ki pe kit dan lakour pour annan adilt avek zot. Lapolis pou pran aksyon neseser avek okenn bann zanfan ki ganny trouve avek lalkol. Parey lo lanmer ou ti pe mansyonnen, i annan enn de bann bato, bann pti jet ski ki kontan enn ler i pas en pe pre lo sek. Mon pa konnen si petet zot pe travay en pe pre avek SMSA pour verifye en pe sa ki i napa sa bann aksidan kot bato i tap dimoun kot pe dan lanmer. Wi, lapolis pou travay vreman de pre avek SMSA, Coast Guard, Marine Police itself pou la. E nou okouran, wi, pou annan aktivite ki pou annan pou fer en pti pe avek jet ski and so on. Zot in fini ganny designated zot area kot zot kapab fer zot aktivite, e zot bezwen fer sir ki zot pa within swimming perimeter, dapre ki zot permisyon ki sak bann dimoun ki pe kordin bann event in ganny demande pour zot fer. SPTC pe fer provizyon transpor an plis pour dimoun kapab deplase pour aktivite Regatta Beau Vallon e apre retourn avek zot lo Stanbis. General Manager pour loperasyon kot SPTC, Bernadette Sofola, in dir dan sa konferans lapres bomaten ki sa i pe pran lefe depi demen apartir 4 er e ale ziska Dimans swar ler Regatta i fini. Pour tou le 3 zour, savedir Vandredi, Sanmdi avek Dimans, nou pe annan bann servis spesyal ki pou kit terminal 8 er diswar pour al dan bann distrik. Savedir bann dimoun ki Beau Vallon ki pe al dan lakour, zot pou bezwen ensure ki by 8 er diswar zot in fini ariv lo terminal pour zot ganny bann bis pour zot mont dan lakour. E bann larout kot nou pe met sa bann bis 8 er diswar i lo larout Anse aux Pins Les Canelles, Port Launay via Les Canelles, Baie Lazare via La Misère, Baie Lazare via Takamaka, osi byen ki Perseverance. Savedir sa i bann larout ki letan ou ariv lo stand 8 er diswar, sa i bann bis ki ou pou gannyen pour al dan ou bann destinasyon. Me selman par kont, i annan serten lenformasyon ankor ki enportan ki piblik i pran an kont. Vandredi, nou pe met bann bis adisyonnel sorti terminal pour al Beau Vallon apartir 4 er apremidi ziska 7 er diswar. E Vandredi, bann dernyen bis pou kit Beau Vallon 7 er diswar pour zot kapab vin pran sa koneksyon 8 er lo stand pour zot al dan destinasyon lo sa bann larout ki mon'n mansyonnen. Sanmdi i parey, eksepte Sanmdi bis pou konmans vin, nou pou annan bann servis adisyonnel apartir midi pour sorti terminal pour al Beau Vallon. Dernyen bis pour kit terminal pour al Beau Vallon i 7 er diswar e pour retourn terminal i 7 er diswar pour ou kapab ganny sa koneksyon. Lanfaz nou pe mete i ki piblik i servi sa bann bis ki nou mete pour zot kapab ganny sa koneksyon 8 er diswar, akoz apre 8 er diswar nou pou napa ankor servis bis. Pour Dimans li, i en pti pe pli diferan. Nou konsyan ki dan Dimans nou servis bis i en pti pe mwen frekan. Pour sa zour, nou pe met en pe plis bis lo nou bann larout an zeneral pour piblik kapab al sa aktivite Beau Vallon. Dernyen bis pou kit Beau Vallon 6 er diswar. Nou'n met en gap 2 erdtan pour nou kapab tir tou bann dimoun Beau Vallon pour nou anmenn zot anvil pour ganny zot koneksyon 8 er diswar. Lo kote pri tiket, apartir 7 er diswar, parey i ete la currently, tou servis bis i 15 roupi. Letan regatta i konmanse, parey nou'n ganny sa leksperyans dan lepase, i ariv bann sirkonstans kot nou bann bis ki normalman i sorti, par egzanp, Glacier Anse Etoile, i desann lo Beau Vallon pour li desann anvil, pour retourn anvil. Nou pe pran kont ki i annan gran posibilite ki sa bann bis pa pou kapab fer sa letour. E letan zot pa pou kapab fer letour, nou'n fer bann pwen spesifik kot nou bann bis pou vire. Savedir si ou'n pran en bis Glacier Anse Etoile, son turning point i pou kot junction La Batie. Si ou'n pran en bis Glacis Beau Vallon, i pou vir kot ladministrasyon distrik Beau Vallon. Alavenir, lakonpannyen Seychelles Breweries pou travay pli pros avek gouvernman e Minister Lasante pour edik konsonmater lo lalkol e risk ki vin avek. En lekip sorti Diageo, lakonpannyen ki propriyeter Seychelles Breweries, in vizit Prezidan Wavel Ramkalawan pour diskit sa size. Parmi sa lekip ti Prezidan Diageo Lafrik, Dayalan Nayaga, e nouvo Managing Director Seychelles Breweries, Yvonne Mwangi, ki pou konmans dan sa pos le 11 Septanm. Madanm Mwangi in dir ki zot satisfe avek performans Seychelles Breweries e ki zot in fer byen dan bann lannen ki'n pase. As Diageo and Seychelles Breweries, we are committed to making sure that we educate consumers on alcohol Alcohol is alcohol, red wine, beer, whatever it is, is still alcohol. And so just educating consumers on alcohol, caloric content, you know, just basically what it does to your body, get people into the brewery to come and see how we produce, and basically just continue to ensure that consumers know that you can drink alcohol, but responsibly. So I think that's a role that we plan to play for the next couple of years, including as the president launches, you know, the obesity imperative on October 15th. We really want to partner because I think we play a big role in ensuring that consumers know what it is and basically how they can still enjoy it, but obviously within certain rules and regulations. We're very clear about how we produce our alcohol, the quality that goes into it, and we'd rather that people drink better than drink more. We're okay losing a little bit of our sales as long as people are drinking better. Diageo puts a big emphasis on sustainability. Do you have any plan to increase your sustainability, perhaps? Absolutely. We have a sustainability master plan. By year 2030, we want to have achieved it. It's going to cost us about 8.8 million pounds. And basically, it's just making sure that we continue to be a responsible brewer on the island. So yes, we do have a plan that's in place that has already started. So for example, we are going green at the plant. We already have 5% on solar. We've just gotten approval to go another 5%, so 10%. We're also building an effluent treatment plant. And so there's a lot that we are doing to make sure that this sustainability master plan comes to life in the next, well, sort of, 7 years. And then we will be one of the few breweries in Africa that will be net carbon zero. And that's something that we are very excited about as Seychelles Breweries. Wit zonm avek nasyonalite iranyen in kondann 20 an prizon pour plizyer lofans drog. Gard lakot Sesel ti entersepte Kaptenn Khan Mohammed, aze 42 an, e set manm lekipaz dan zone eksklisiv maritim Sesel le 7 Oktob lannen pase, abor en dav apele Basadi. Apre ki zot pa ti pe flot en paviyon abor zot bato. Swivan lafouy ki ti fer abor, plizyer kargezon drog ti ganny sezi. Dan en kominike, lapolis i dir ki Lakour Siprenm in kondann tou le wit akize 20 an prizon pour lofans konplo pour enport en drog kontrole, eroin e diamorfin, 20 an prizon pour lofans lenportasyon en drog kontrole, eroin e diamorfin, e 15 an prizon pour lofans konplo pour fer lenportasyon en drog kontrole, opyom. Ziz ki ti pe ekout sa ka in ordonnen ki sa bann santans i mars ansanm, ki fer ki zot pou aprezan fer zis 20 an prizon. Dan en lot ka separe, lapolis in osi raporte ki en garson 23 an, sorti Baie Sainte Anne Praslin, in admet lopital Praslin tar yer swar an rezilta en aksidan ki'n arive Nouvelle Découverte. Lapolis i dir ki sa garson ti pe drive en transpor sorti dan direksyon Grand Anse pour al ver direksyon Baie Sainte Anne, letan i ti perdi kontrol son transpor e tonm anba semen, kot in sibir serten dimal lo son lekor. Lapolis ti ganny alerte lo sa aksidan ver 11h17 aswar. En lanket in konmanse dan sa enn ka. Zis pour atir ou latansyon, tanto apre Nouvel Spor, nou annan progranm News Extra lo SBC 1. Bann size ki nou pou vwar, i sa interview lo loperasyon Ousalama ki lapolis avek bann lezot antite in fer semenn pase, bann dimoun ki'n ganny lakle zot nouvo lakaz dan trwa diferan proze lakaz anba progranm Housing Savings Scheme e bann nouvo servis ki Cable and Wireless pe envesti ladan pour donn zot kliyan en pli bon servis. E vwala, se la osi ke nou ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Myra pou prezant ou avek Nouvel Spor dan ankor en pti moman. Bonswar.